Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'ala syahru Ramadan syahrul mubarak, alladzi unzila fihil Qur'an hudal linnas wa bayyinat minal huda wal furqan. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Sininna tomatoa malebbikki, hadirin dan hadirat jamaah subuh yang berbahagia, sebelum tamaka ceramahku iya subuhe, engka siddi riwayatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei makkada, "Man hadara fi majlisil ilmi fi syahru Ramadan, kataballahu bi kulli qadam ibadatus sanah." Bettuanganna, nigi-nigi tau menghadiri siddi pengajian, iyarega to makkada maringkalinga ceramah ri lalenna bulan suci Ramadan, kataballahu bi kulli qadam ibadatus sanah, majeppu nacatai Puang Allah Ta'ala sijokka ajeta denre pole bolata, pada laona narekko sitaukki beribadah. Tapi engka tapi'na. Aga tapi'na, Bapak Ibu sekalian? Iyanaritu narekko ikhlas muki, narekko engka pacceramah. Magai maderri engka umma selleng, ko engka pacceramah magaru-garu atinna. Kada matangnga sitol lisu ye. Aga iyala buru-buru lisu, lisuki de to tu minung kopi, de to tu manre sanggara. Lebbi monroki tamba-tambai paddissengengnge, tamba-tambai toi pahalae, Bapak Ibu sekalian. Hadirin dan hadirat jamaah subuh yang berbahagia, marissengengngi ri seseta idi umma sellengnge, makkada iyatu iya agamatae engka lima allirinna. Engka lima allirinna, pada toha narampe ri lalenna addese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkada, "Buniyal Islamu ala khamsin, syahadatu an la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, wa iqamis shalah, wa itaiz zakah, wa shaumur Ramadan, wa hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila." Yang menjadi problema, persoalan okko negarata iye Indonesia, lettu ko kampotta iye Sidrap Rappang iye, iye limae alliri, de'na pada-pada maneng jokkana. De'. Engka alliri liwa ladde iye ganna peminatna. Agae, iyanaritu hajjie. Kalau saya tidak salah, di Sidrap ini, daftar tunggunya menunggu itu kayaknya kurang lebih 40 tahun. Di, nasaba jatahnya cuma 200 lebih. Iya tosi ko Penrang, itu menunggu kurang lebih 35 tahun. Coba bayangkan. Na engka allirinna agamata, de' nengka ningkalinga kada antri tau makkamaja sakka, de'. Saya tidak tahu kalau di Rappang ada. Ai, tapi de' apa. Di, iya mi ko melo mattarima sakka, bau, cinampa. Engka pabbalu werre monri bolaku, ina melo mabbage werre, bah, tappeng kemana ni pabbecai ponno, boh, digayola. Itu. Aga penyebabna makkoro, Bapak Ibu sekalian? Ternyata mega mupa umma selleng, mega mupa sumpulolota, de'pa namaladda pahamna okko sekke'e. Engka mupa sebahagiang umat Islam, nasengngi ko massumbanni okko masigi'e, nasengngi alena massekke. Padahal beda zakat, beda sumbangan. Jelas sakkae hukumnya wajib. Wajib hukumna sekke'e, nasaba alliri matellunna agamata. Iyatosi sumbangangnge hukumnya sunnah. Esangnge sunnah, ko ilaksanakangngi lolongakki pahala, de' nilaksanakan, de'na marigaga. Namakkedai anre gurutta Pariwajadi, Ketua Majelis Ulama Kabupaten Berru, makkeda, iyeko engka tau sogi, sekka'nami napassu, de'pa nawedding yaseng to mabessa itu, bukan orang dermawan. Nasaba mapai kewajibanna memang. Tapi iyapa nayaseng mabessa to sogi'e, ko napassui sekka'na nappa massumbang to. Iye, nasaba ko sekka'na mi kewajibanna memang harus napassu, nasaba ko de' napassui, napassu passagai Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Inilah, hadirin dan hadirat jamaah subuh yang berbahagia, sekke, aga yaseng sekke, makessing ladde artinna sekke'e. Kalau menurut bahasa artinna sekke'e, Bapak Ibu sekalian, bersih, berkah, berkembang, mapaccing, mabbarakka, tattambah. Saya yakin dan percaya pasti jamaah Masjid Besar Raya Rappang pasti melo manekki. Melo manekki mapaccing, mapaccing waramparangnge, melo toki ko mabbarakkai, melo toki ko tattambalengngi. Tapi magi palena makurang massekke. Di? Ini arti, bukan arti dari pengurus Baznas tania. Iya, memang akorangnge. Memang akorangnge rampe, Bapak Ibu sekalian, narampe tu ri lalenna akorangnge makkada, "Khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiru wa tuzakkihim biha wa salli alaihim." Khuz, alai. Jadi nasuro memangki Puang Allah Ta'ala malai aga melo iyala, iyanaritu sekke'na tau paullewe. Okko menjadi persoalan, mega tau paulle naseng alena ta de'na paulle. Gangkanna menerima bantuan. Iko engka bantuan, oh, natarima maneng, padahal paulle. Mapa nayala sekke'na tau paullewe, tutahhiruhum, untuk membersihkan. Paccingi alena iyaro tau massekke'e. Kada upaccingi lemmuje dio ele karue. Cocok ni. Napaccingi carepana iyaro alena, tapi engka to gunana sekke'e, iyanaritu paccingi sipa'-sipa' makalellengnge okko aleta, Bapak Ibu sekalian, kega bangsa termasuk ni sipa' bakhil. Aga yaseng sipa' bakhil? Sipa' sekke. Sekke, sekke sideppe memang. Iyana melo ipaccingi. Nasaba ko engka tau de' namassekka, berarti masekke ko ganna sisekkara waramparanna. Tapi ko massekkai, pasti de' namasekke. Ini. Kemudian, wa tuzakkihim biha, dan mensucikan. Yasengnge mensucikan, ipabbarakka iyaro waramparangnge, nasaba ko mega waramparatta na de' tapassui sekka'na, berarti engka hakna tau okko tu magaru-garu iyatu. Tuli melo massu, tapi idi punnana de' melo passui. Gangkanna ko de' tapassui, de' namabbarakka, okkoni maderri menjerumuskan pemiliknya ke hal yang tidak diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami, Bapak Ibu sekalian, di Pinrang sering masuk ke rutan Mattiro Bulu. Okkoro rutan lebih 500 tau ipanjara, Bapak Ibu sekalian. Ternyata, Bapak Ibu sekalian, di situ adalah narkoba mega. Ternyata aga penyebabna? Nasaba ko de'na mabbarakka waramparangnge, menjerumuskan pemiliknya ke hal yang tidak diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pa utanai pajagai, "Kaka, kega mega koe laleng, to sogi atau to mapeddi?" Kada, "Hai, megangngi to sogi, Ustaz." Coba bayangkan. Makanya olehnya itu, engkaki tapaccingi, tapabbarakkai waramparangnge lewat zakat, Bapak Ibu sekalian. Kemudian, wasalli alaihim, doakanlah mereka. Inilah persoalan. Saya kira sama semua daerah di Sulsel iye, iye persoalan iye mengenai pembayaran zakat. Mega tau, Bapak Ibu sekalian, alenami langsung mabberengngi sekke'na. Alenami langsung mabbagiangngi. Tidak melalui lembaga resmi. Lembaga resmi menurut Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2011, cuma dua lembaga resmi yang berhak menerima zakat, infak, dan sedekah. Aga iyaro, Bapak Ibu sekalian? Iyanaritu Baznas dan LAZ. Ini Baznas, Badan Amil Zakat Nasional, mulai pusat sampai kabupaten. Tidak ada lagi ke kecamatan, tapi ke bawah itu namanya OPZ. Jadi ada turunannya Baznas, namanya OPZ. Itulah lembaga resmi. Kemudian yang kedua adalah LAZ, Lembaga Amil Zakat. Ini LAZ banyak. Banyak ini LAZ, kalau di Pinrang cuma tiga, ada Lembaga Amil Zakat Nahdlatul Ulama, ada Lembaga Amil Zakat Muhammadiyah, ada Lembaga Zakat Wahdah Islamiyah. Di sini, WIZ namanya. Saya tidak tahu di Sidrap ada berapa lembaga amil zakat yang resmi, karena aturannya harus melapor di Baznas dan rekomendasinya keluar di Kementerian Agama, Bapak Ibu sekalian. Inilah lembaga resmi, kalau menurut Undang-Undang 23 2011 yang berhak menerima zakat, Bapak Ibu sekalian. Na akorangnge makkedai, "Wa shalli alaihim." Doakanlah mereka. Inilah persoalan, ko idi mabbagiangngi langsung sekka'ta. Idi mabbagiangngi langsung sekka'ta, na kebetulan orang yang menerima zakat itu de' namacca mello doang. Pekko carana de' namacca? Tassisemmi siminggu lo masigi'e. Juma'mi bawang. Bahkan ada yang lebih parah, kedua mi sitaung, Idul Fitri mi siba Idul Adha. Tapi jamaahna Masjid Besar Raya Rappang ini pasti de' nakkua. Di nasaba buktinna, iye masigita iye, alhamdulillah, bukan di bulan suci Ramadan saja ada ceramah-ceramah subuh, tapi sebelumnya juga, artinya di luar bulan suci juga ada, Bapak Ibu sekalian, apalagi engkalinga denre imanna iye, megani imanna Masjid Raya, artinya Masjidil Haram Mekkah sibawa Madinah nakala. Iye, pawita koro Masjidil Haram Mekkah, mega wita kasi, artinya, ya, tomatoa-tomatoa, karena mungkin, ya, dekat dengan ini, ayalani imam, na iyaro imam besar Sudais jarang-jarang ni muncul. Mungkin juga sudah usia. Iye, maderriki ko bawaka jamaah lo umrah, iruntu si nasubu iyaro imang manue, biasa loyo-loyo si tauwe. Cakkaruddu, tapi inna imatta iye, wai. Seandainya Bapak Ibu sekalian di Arab Saudi bisa orang luar, ai, wedding jaji engka to Indonesia bisa jadi imam, cuma persoalannya raja tidak membolehkan orang dari luar untuk jadi imam di Masjidil Haram, Mekah dan Madinah. Karena juga dari Mesir banyak juga, banyak juga qari, banyak juga bahkan dari Mesir, biasa ko mattaraweki okko Massere, biasa terri, terri. Betul-betul kalau iyaro ayat-ayat sedih nabaca, terri, terri tongang, jamaah juga ikut menangis. Iye, wah, ko bangsanana manaro ibawa lo Masjidil Haram, Mekah atau Madinah, bau itu. Hadirin dan hadirat jamaah subuh yang berbahagia. Makanya willauki, di, willauki kepada jamaah Masjid Besar Raya Rappang iye, ko meloki massekke, jangan di pinggir jalan. Di, aja nako biri lalangnge, nasaba persoalan doa. Di, iko weddingngi okko ke lembaga resmi, lembaga resmi Bapak Ibu sekalian, dan Masjid Besar Raya Rappang juga bisa bentuk UPZ, tinggal melapor di Baznas Sidrap, kade tabbuaranga UPZ. Iko engkana UPZ-na iye Masjid Besar Raya Rappang, sudah bisa kita kelola zakat, infak, sedekah. Cuma de' mina langsung yabbagiang, harus sepengetahuan Baznas. Seperti di Pinrang, alhamdulillah, sudah lebih 200 UPZ yang kita sudah bentuk. Kemarin terakhir ada pondok pesantren, engka pondok pesantren melo mattarima sekke, tapi dia tahu aturan bahwa kita tidak boleh menerima zakat kalau tidak ada SK dari Baznas. Jadi, alhamdulillah, ada pondok pesantren dari Kampung Guru itu, patamai Sunan pengurus UPZ-nya pesantrennya, karena dia mau terima zakat fitrahnya itu santrinya, Bapak Ibu sekalian. Alhamdulillah, satu hari kemarin jadi SK-nya, Bapak Ibu sekalian. Kenapa kita harapkan masyarakat bayar zakat lewat lembaga resmi? Karena ini tadi, wa shalli alaihim, doakanlah mereka. Jadi, engka tu doa napaggurungakki, Bapak Ibu sekalian, ko meloki mattarima sekke, nappa iyaro aturanna ko sekke melo itarima beda dengan sumbangan. Enre engka celengan lalo kan, mo de gaga istilah ijab kabul, jaji to, tinggal niatta. Tapi ko sekke, Bapak Ibu sekalian, harus ada istilah ijab kabul. Serah terima. Ibu-ibue biasa macca iye. Makkeda tu biasa ibu-ibue, "Tatarimangekka sekke pittaraku." Iye asenna e, A, B, C, D. A, biasa lalo lollong pellang, lollong tello manu. Wita makkokkoe de'na gaga, warra bawang mini, Pak. Marajjini tello manu e. Marajji toni pallangnge, puri tabba pancaji aga senna papang coro. Cappuni pallang. Sessani. Jaji warra bawang mini. Pura natarima, Bapak Ibu sekalian, nillo doanganni. Jaji engkana doana, aga doana, makkedani tu amele'e, "Allahumma ajraka fima a'taita." E Puang, tawerengngi pahala iye nassakkarangngi tauwe. "Wa barakta fima abqaita." E Puang, pabbarakka iyaro waramparanna sesae. "Waj'alna lahu tahuran." Papaccingi iye to massakkae. Papaccingi. Ini doa pendek. Niga misalnya massakka, kita doakan. Kalau yang berzakat, misalnya Surkati yang berzakat, kita doakan. Makkeda, "Allahumma ja'alna usrati Surkati usrati sa'idah." E Puang, pancajiwi keluargana Surkati bahagia, tidak selingkuh. "Waj'alna usrati Surkati salamata fid dunya wa salamata fil akhirah." E Puang, pancaji keluargana Surkati salama lino ahera. "Wa rizqan wasi'an," malomo dalle'na. "Wa sifa'un min kulli da'in," ko malase Puang padisingi. Itulah doa-doanya kalau kita menerima zakat, Bapak Ibu sekalian. Tapi ko langsung mi tabbereng, kebetulan yang terima tidak bisa baca doa, aga mi napau, "Terima kasih, Pak. Terima kasih, Bu Aji. Mudah-mudahan toppemang engkasi." Labasi. Labasi. Itulah persoalan. Makanya olehnya itu wajaki di, wajaki Bapak Ibu sekalian. Makkadagaki ko ibawa lo lembaga resmi e, degana naruntu keluargaku, de naga naruntu bali bolaku, ai tassalaki tu, de tu nangka talao. Di Baznas Pinrang, Bapak Ibu sekalian, ada pernah berzakat 150 juta. Makkadai pappabarre iye, makkadai, "Pak Ustaz, wedding ga wala 100 juta?" Kada mage, kada meka bagiangngi kasi iyaro sideppe pabarre'ku, nasaba iyaro sideppe pabarre'ku najinnai awu. Pamega unna pabarre'e, kada ka, "Pak Aji, ko meloki mala maneng iye 150 jaji to." Namo meloki makkadaki de naganna itambakki. Tasagge makkada kolloni lembaga de nagaga e, yang penting tapaui. Cuma ipagguruki tu carana, ko sakka tabage, aja talengngi kalau tidak termasuk delapan golongan. Apa engka ko Penrang, ko mi Penrang macca ucarita, Bapak Ibu sekalian, ada kemarin pawale, mabbagewi 70 juta zakat. Carana we, muangka inopana, engka to aga senna, oto kanja'na naletto. Apa carana na bagaimana mi, ko makkunrai bos sempajang, urane sajada. Kakak, wah, salah iye. Akorangnge pau makkada, "Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillah wa ibnus sabil." Yang berhak menerima zakat cuma delapan golongan. Delapan golongan aja talengngi sakka ko de nattama iye delapangnge golongan. Carana bedakangngi titani kega tama delapan golongan. Iyanaro alengngi bong, alettoi sembako, alettoi amplop yang masuk delapan golongan. Tapi engka bali bolata sogi menjaga silaturahmi, bonna bang malengngi alena. Itu pun hati-hati. Taleggai bonna, macigau toi. Mangka mui gadiku dah, mangka lena mi malleng bong. Manumo ko bong, manumo hargana. Itu juga hati-hati. Makanya kalau pembagian Bapak Ibu sekalian, hati-hati ki di, hati-hati ki tersinggung gai tau. Makanya kalau dibuka sejarah Bapak Ibu sekalian, itu riolo yasanna Baitul Mal. Di zaman Rasulullah, degaga jarang orang berzakat langsung kepada mustahik. Apa iro ijagai, ijagai ajaga, weh, to sogi ji pen ya lebbong, bos sempo, tersinggung gai. Tapi kalau lembaga memang jama-jamanna Bapak Ibu sekalian. Apalagi makkukue kan, cawe aga si taung aga sanna iye. Engka ga tau yaleng matu, aga sanna bong tappa kadai nomoro siaga. Mateni. Nomor siaga. Naseng siki caleg padahal sakka. Itulah, situlah persoalannya Bapak Ibu sekalian. Makanya wajaki di ko sekka, tolong bayar di lembaga resmi, Bapak Ibu sekalian. Kemudian sekka e duang rupa mi, jaji duang rupa tu sekka, biasa mupa ko Baznas Pinrang, wae pusing wita, kada sekka aga je melo nawaja, kada, "Pak, meka makkamaja sekka, kaka sekka aga ro, malga atau fitrah?" Kada iyaro naseng ko melo lo Makka tauwe. Wah, impahaji mi itu. Iya, impahaji mi nawaja nakkada meka kamaja sekka. Utaneni pa duang rupa mi sekka, saka mal dengan saka fitrah. Nasaba iya khusus di bulan suci Ramadan, saka fitrah na jolo, Bapak Ibu sekalian, iya saka fitrah e alhamdulillah. Samanna de'na gaga umma salla nasala, engka mi cedde mupa persoalan. Iya wita, saya tidak tahu juga di Sidrap bagaimana, tapi rata-rata kapang mega mupa wita umma selleng, iya pa namelo mappittara kalau akhir-akhir. Di bahkan engka mega malam lebaran. Jaji biasa ni ko Pinrang engka imam pegawai sara malapor, "Ustaz, wae madosa ka kapang iya, kaka mapai." We, de nasempa wabbagia sakka pittarae. Kaka, wai manassani madosa ladda kitu. Pa makkadai panritae, sepakai panritae, iye ko sakka pittara, aja mupadappiri allepparang. Aja. Harus mabbagiangi sebelum lebaran. Majami rekenna kada isu sakka pittarae, melo kasi yaletto mapaddie, engkaga to mapeddi, de nulle malli baju baru, de nalo malleppe. Ini yang kita khawatirkan. Engka ga mana sakka pittara 10, na engka tau de nalo malleppe, kada maga de malleppe. Kada diga baju barukku. Niga nanakanna? Idi nanakanna. Nasaba magai, de nayabbagiang iro sakka pittarae, pekko carana nabbagiang amele'e, iya mani napaja mattarima sakka pittara jam 12 malam. Tette 12 wenni. Setengana siddi mabbage. De, to matinro na namo yalengngi sipikulu kapa kada, bawani tu lisu cakkarudduki engka topa. Tapi kalau cepat, Bapak Ibu sekalian, weddingngi cepat. Seperti kita di Baznas Pinrang sudah dipatok 5 hari sebelum Lebaran, harus zakat fitrah habis, harus dipaccappui, Bapak Ibu sekalian. Kecuali ada masuk hari itu, langsung kita juga cari mustahik, langsung dibagi. Nasaba tiaki ko nadapi alleppara, Bapak Ibu sekalian, kalau zakat mal bisa sampai 1 tahun. Bisa sampai 1 tahun kalau zakat mal, tapi zakat fitrah tolong Bapak Ibu sekalian. Manassa ladda tu addesana Nabitta makkada, "Zakatul fitrah tuhratul lissaim wa tu'matul lil masakin." Iyatu zakat fitrah e pappipaccinna to mappuasae. Pappipaccinna, bahkan ada yang mengatakan zakat fitrah bisa, weddingngi napake, artinya iyaro to mappuasae, pupura nawaja zakat fitrahna, engka iyaro jagai, de'na kapau-pau, de'na tanda tangani ko artinya anu masalah, de'na ala ko tania anunna, bisa zakat fitrahnya, nasaba itu yang membersihkan. Kemudian, anrena to mapaddi'e, ko meloki nanre to mapaddi'e sakka pittarata buka puasa, meloki nanre sahur, aja lalo to mappittara wenni allapparang. Nasaba ko wenni allapparang, besoknya lagi tidak puasa, de'na napake buka puasa, jaji de'na tattamba pahalana sakka pittarata. Tapi ko masigai Bapak Ibu sekalian, masiga toi amele'e nabbageang. Insya Allah napake buka puasa, nabalu sisa nallengngi baju baru, sarekkuammengngi engka toi, artinya datang bergembira pada hari raya Idul Fitri, Bapak Ibu sekalian. Tapi ko purapi mallappa nappa yaleng tauwe, ai, namo mega kapang, ai, terlambat nih. Ini yaseng tidak tepat sasaran, makanya alhamdulillah di Pinrang sudah 3 tahun kita kerjasama dengan Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Pinrang, turun sosialisasikan ke masjid-masjid. Alhamdulillah, mappammula malam pertama, Bapak Ibu sekalian, di Baznas Pinrang sudah mulai berdatangan untuk zakat fitrah, nasaba artinya wattunna zakat fitrah e mulai masuk Ramadan. Yasengnge mulai masuk malam pertama sudah bisa, sampai Bapak Ibu sekalian sebelum naik mimbar. Tapi aja ki coba-coba iyaro sebelum naik mimbar, nasaba jelas ini de'na nayabbagiang tu. De'na nayabbagiang, nasaba apa pi namelo mini, bahkan malam lebaran. Wenni allappara sebenarnya tania na sakka pittara melo iurusu, tapi, artinya Bapak Ibu sekalian takbiran. Takbiran mi melo iurusu pada malam lebaran, nasaba Nabitta makkada, "Man ahya lailatul aidaini wa lailatun nisfu min Sya'ban la yamutu qalbuhu." Nigi-nigi naseng to roa-roaki dua malam hari raya, iyanaritu malam hari raya Idul Fitri dan Idul Adha, sibawa malam nisfu Sya'ban, de'na mate atinna. Pekko caraki roa-roaki, tania sakka pittara melo iroaki, tapi takbirang. Takbirang, Bapak Ibu sekalian. Makanya olehnya itu bagusnya di jamaah Masjid Besar Raya Pinrang, ya, weddingngi pasiga-sigari, Pak. Engka to kada digaja keputusanna, ka keputusan apa je mutajeng? Na iya tu idi masahoro isakka pittarai mega pake beras. Banyak, na iyaro beras tidak pernah berubah, 4 liter. Iya tu 4 liter de nengka na berubah. 4 liter. Cuma uangnya silakan sesuai harga beras yang kita makan. Engkaga okkoe jamaah Masjid Besar Raya Rappang diabetes, beras merah nanre, sesuai harga beras merah. Ko 15 sabbu siliter beras merah, berarti 60.000 kennaki. Engkaga beras merah nanre nappa lo massakka pittara beras biasa, takalasengngi aleta. Di, makkotoro ko beras kepala nanre assowanni nappa lo mappittara beras biasa, takalaseng toi aleta. Jaji sesuaikan apa yang kita makan. Di, aga iyaro tanre, Bapak Ibu sekalian, kalau kami di Pinrang patok harga iyanaritu 42.000 per jiwa, bukan per kepala. Pangkasi okko rapae kada, "Ustaz, kalau per kepala itu engka tau dua ulunna." Engka to tellu, karaka, waja dua i. Waja tellu ko tellu ulunna. Jaji terpaksa diganti si kepala menjadi jiwa. Di, jadi per jiwa. Jaji iyanaro Bapak Ibu sekalian, mudah-mudahan di, idi jamaah Masjid Besar Raya Rappang iye engkaki masiga itawaja iyaro sakka pittarata, sarekkoammengngi amele'e masiga nabbageang. Supaya tepat sasaran. Di, ternyata ditelusuri magai ro riolo na marimonri sakkae, ternyata dulu itu kan Baitul Mal, ponnoi, Pak, ponno Baitul Mal, penuh, penuh harta. Jaji ko tamasi naseng sakka pittarae, pao de naga nonroi. Terpaksa riolo kan jaji ponnoi Baitul Mal, jaji mabbage lemmi tauwe. Nappa tama Ramalang mabbage lenni. Apa idi ko degai sakka pittarae, aga melo abbageang? Aga abbageang? Karung, karung kosong. Makanya pasigari. Jadi ada itu, Bapak Ibu sekalian, ada hal-hal yang tentang persakatan ini tidak sesuai dengan kondisi yang ada sekarang. Pada-padanna saka emas, engka paui makkada saka emas kalau dipakai tidak disakati. Dena sebenarnya nawedding iya, nasaba beda ulawangnge riolo. Iya ulawangnge riolo, batangan manengmi. Degaga cicci, degaga awasanna, tapi iya makkokkoe, bah. Pada ko ulawang ipake maneng na. Iko meki mite engka pa botting. Ya, engka botting, engka tu tau titti tama, anu, ini apa nataro aga sanna buroncong aga. Ipake maneng je ko inaro melo ipake makkada yang dipakai tidak disakati. Susah jadi banyak, banyak hal-hal jadi. Makanya olehnya itu Bapak Ibu sekalian, wajaki diperhatikan, alliri matellunna agamata, iyanaritu mappassu sakkae, nasaba iyana kasi alliri kanjoli. Padahal ko irite lima allirinna agamata, paling tinggi nilai sosialnya, iyanaritu sakkae, Bapak Ibu sekalian. Paling tinggi nilai sosialnya. Iya hajie, ai, mega, apalagi terkenal tu Sidrap Penrang, wah, iko hajinna Sidrap tu, wah, malolo-lolo maneng. Malolo maneng. Siba Penrang, kotoro, wow, tapi ko balanca, bau. Masih lamana pakkappala lurang. Iye, pako balancana, iye. Nangka to naseddi persoalan seddi kada, iye ko haji, wah. Iye ko 70 mi naseng juta, nappa itu hajinna mupenreka. Ini juga persoalan ko. Iye, iya, iye. Iko 70 mi juta naseng mupenre, nappa itu hajinna. Iya, jadi ini juga persoalan, makanya tolong diperhatikan ya alliri matellunna agamata, nasaba saya yakin dan percaya idi jamaah Masjid Besar Raya Rappang melo manekki kapang salama, meloki mabela pole abalae, Nabitta paui, "As-sadaqatu tamna'una sab'ina min anwa'in bala." Itu sakkae passidakkae natolai 70 macam penyakit dan bencana. 70 macam penyakit dan bencana yang ditolak oleh zakat. Jadi ko engka tau ganna sisakkara waramparanna na de napassui sakkana, pada ko naundangi penyakit kada tama ko mai diabetes, tama ko mai kolesterol, tama ko mai jantung, pada ko naundangi. Nasaba magai de nabendungi dengan zakat, infak dan sedekah, dan ternyata zakat, infak, sedekah adalah obat. Nabitta paui, "Da'u mardakum bis sadaqah." obatilah penyakitnya saudaramu dengan bersedekah. Jadi ko engka tau sogi okkoe, poleni dottoroe malasa, pusai dottoroe lasa apa, pole toni sanroe, sanroe pusa to, cobai bawai lo massidakka kepada orang yang betul-betul memang butuh sedekah. Aja gaga gara-gara passidakka nassabari namadising, nasaba Nabitta paui, "Da'u mardakum bis sadaqah," Bapak Ibu sekalian. Makkuani kapang, wala ada siparengngerangeng iye subue, Bapak Ibu sekalian, nasaba meloni tette 6. Jadi Bapak Ibu sekalian, ya, iya manusia biasa ma, engkaga adakku tappasala taddampengekka, nasaba arae makkadai al insanu mahallul khata'i wan nisyan, iyatu rupa tauwe onronna atassalangnge dan kehilafang. Billahi fi sabilil haq, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq, wallahu yatawallas shalihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.